Kan tlangtar Kolos dal thum relnak pahlei hnihnak te kha ka rak rel lai. Nannih cu Pathian mi nan si, amah nih aan dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i ei awk a si. Bawipa nih Cathiang kan relmi kan zapi te ca thluachuah kan pekpiak ko seh. Caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin a rak chuakmi zumtu Pathian fanu fapa le vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Pathian kan biak khawhnak le kan thangṭhat khawhnak hnga ding caah a lamkip in a cawlcang re a thei tha bami vialte nan zapi te cung kan i lawm i nihin ah kan pianist a um lo i kan pianist a um lo caah Lydia pa nih keyboard a kan tumpiakmi cung ah siseh, media lei kong siseh, ṭuanvo a kan lakpiak chungmi kan hawile vialte cung kan lung aa lawm tuk hringhran. Caan tin a har ngaingai i nihin a caan ka hmuh ve ca rianṭuan hawi vialte cungah ka lung aa lawm i Tukum a tlang kan i tarmi Kolos dal thum relnak pahlei hnih le Peter an si. Nihin i chim ka duhmi hi cucu Kolos dal thum chung tu hi tam deuh in ka chim lai i Peter lei khi cu ka va tawng tham lem te lai lo. Kan tlangtar hi HBC ca lawng si loin Khrihfa nuncan ziaza sining he pehtlai in Khrihfa a simi paohpaoh nih hihi kan rian a si i fakpi in zoh ṭhan a herhmi thil a si zong kha hun langhter chih ka duh i a biapi ngaingaimi a si caah duhsah tein zeitindah a umtu a si ti kha kan hun zohṭi te hna lai. Khrihfa biaknak i cawnpiaknak ah hin phun hnih in kan i ṭhen hna i cucu minung tampi nih kan i laklawh tawnmi thil nan sinah hun chim ka duhmi a si. Pathian dawtnak le velngeihnak le a ṭhatnak le a zaangfahnak a lak tein khamh kan sinak hi Paul nih fakpi in a kan cawnpiaknak kong tampi kan hmuh. A vel thawng in khamh kan si i kan ṭhatnak ruang a si lo i kan thiannak ruang a si lo i ti fak tuk i aa tlaihmi phoih khat an um. Pathian dawtnak cu cu lawng cun a zat lo cu ta. Kan tuah ve awk a si, kan ṭuan ve awk a si ti i ṭuannak le i hneknak lei thazaang chuahnak in thazaang a lami hi phoih khat aa um ve. Cuticun phun hnih in aa ṭhen tikah hin Baptist le Living Church aa timi pawl kan zumhnak aa khat dengmang lo bantuk, a kalṭi kho lo dengmangmi bantuk, annih an hmaan deuh, annih an palh deuh ti bantuk hi thinlung ah tampi a um tawn. Ka piangthar aa timi hna nih ka piangthar lo tiah aa timi hna an hei hmuh hna dan le pakhat le pakhat kan i zoh dan hi hnabei sei lo ngai in khua kan sa hna. Cucu zumhnak le tuahnak kong i kar kan hlanṭi khawh lonak te khi si. Paul nih a theology le a chim hnawhchan taktakmi le Pathian dawtnak le khamhnak kong ah hin fiang tein nihin ah nan sinah chim ka duhmi cu Kolos del thum relnak palhei hnih i kan tlangtar chung kan luh hlan ah Paul ṭhiamṭhiam nih a ṭialmi Efesa dal hnih relnak pariat pakua pahra kha ka rel lai i hitihin nan lung fiang men lai tiah ka ruah. Nannih cu vel an ngeih hna caah aan khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Pakuanak ka rel lai. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Cucu khamh kan sinak le Pathian hmai ah dotla kan sinak ding ahin Paul nih Efesa mi hna sinah ca a rak kuatmi kha a si. Cu tiang cu a si maw ti si ahcun a si lo. Relnak pahra hi ka rak rel ṭhan hmenh lai. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si, a ti. Pathian dawtnak ka thei cang tiah aa timi hna le khamh ka si cang, thlarau mi ka si aa timi vialte hna Pathian nih thil ṭha tuah dingah an khamhmi na si kha Pathian bia in nan sinah chim ṭhan ka duhmi kha si. Ka sual zongah poi ti lo, ka ṭhat lo zongah poi ti lo, a vel cu pei ka co cang cu ti i nun hi Bible cawnpiaknak a si lo ti kha nan sinah chim ka duh. Kolos dal thum relnak panga in khan kan zoh a si ahcun tlang a kan tarpiakmi ah nun hlun le nun thar timi te khi si. Nun hlun le nun thar timi cu thil phun hnih in a kalmi khi si. A hlun a um, a thar a um ti khi si tikah cucu a hlun kong le a thar kong hi fak deuh in zoh ding zohṭi ding ah sawm kan duh hna. Zeitindah a hlun in a thar ah kan i ṭhial timi cu Bible nih fiang tein a kan cawnpiak i nan sinah ka hun rel ṭhan hmenh lai. Korin cakuat pahnihnak dal nga Relnak pahlei nganak relnak pahlei sarihnak in ka rak rel lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Paul ṭhiamṭhiam nih Korin khuami hna sin i ca a kuat ah khan Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin mithar kan si. Kan nunning hlun kha a lo i nunning thar kha aa thawk cang ti kha a si. Nihin Laimi Khrihfa tampi ah cucu nuncan ziaza cu zei ah a rel ti lomi kan tam ngaingai. Cucu Bible cawnpiaknak a si lo dah kaw ti kha nan sinah langhter ka duh. Fakpi in khua rak ruat ṭhan u law Bible nih zeidah a kan cawnpiak, zeidah a kan duhpiak timi hi nihin ni caan ah zohṭi ṭhan hna u si law ti kha sawm kan duhmi hna a si. Pathian vel thawngin, Pathian dawtnak thawngin, Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin nun hlun ah kan rak ummi in khan nunning thar ah kar hlan ding kha kan tlangtar zong nih hin aan sawm duhmi hna cu a si. Khrihfa ka si aa timi paohpaoh nih hi nun hi kan ngeih ding zong kha kan rian a si ti kha nan thinlung chung te ah philh lo ding ah sawm kan duh hna. Kan tlangtar i i hruk dingmi thil a chim hlan ah khan zeidah a chimmi a um ti si cun i phoih dingmi thil a um. Nun hlun sining in khan a ngah lo i Khrihfa taktak nunnak le thlarau mi sinak hnga ding ca hin nun thar kan sinak hnga ding ca hin Khrih he naa pehtlaihnak ah zei vial na nun hlun dah na phoih i zei vial na nunnak a ṭha lomi dah na kaltak i zeitindah khua na sak ve ti kan hin ni caan ah na ruah ṭhan ding ah sawm kan duh. Relnak panga in kan rel a si ahcun hitihin a chim. Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak Nulepa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thinlung ṭhat lo te hna kha te hna le hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim awk an si. Hakkauhnak hi siasal biak ning phun khat a si. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Khrih he kan i pehtlaihnak ah hin kanmah nih thah a dingmi thil a um ti kha nan sinah langhter ka duh. Thawngṭha chim pakhat ka rak theih bal i cu ka theih balmi chungah an chimmi hrawmh kan duhmi hna cu Pathian mi hman pakhat ngai a si i minthang ngai a simi thawngṭha chimtu pa pakhat a thih lai tiang hi kuak a zu i cucu a thih lai ti zong ahcun zei ruang ah dah kuak naa phiat lo a ṭhat lo na theih ko ṭung an ti ahhin thlarau nih a ka phiatter te lai tiah a ti a thih tiang aa phiat manh lo timi kong te kha an chimmi ka theih bal. Khrih he naa pehtlaihnak ah hin zu fih ding le kuak fih ding le thil ṭhalo a si timi fih ding in hin Thiang Thlarau nih na cungah rian a ṭuan lo. Cucu na theih dingah na duh chinchin lai ma cucu taksa sinak cu si. Khakha rian na ngeihmi cu zeidah si ti si ahcun Bible ah kan hmuh bantukin hin na thah lai nangmah nih. Nangmah nih na ngol lai. Nangmah lei rian a si. Pathian nih aan khamhmi le aan tlenhmi le aan cohlanmi na tlin lo bu i aan cohlanmi vialte hi vel a si Bawipa nih an cohlannak a si. Sihmanhsehlaw rian kan ngeihmi cu kanmah lei in hlo awk a simi thil hlun a simi taksa sinak vialte cu hloh ding kan rian pe a um hi ti hi nan thinlung chung te rak ruat zungzal u tiah sawm chih kan duh hna. A dotdot tete in a chim na tein hika zawn te ah hin lang deuh tein chim ka duhmi thil phun hnih a um. I phoih ding hrimhrim, hloh ding hrimhrim, a ṭha bak lo timi thil phun hnih ka langhter lai. Cucu zeidah si ti si ahcun nu le pa sualnak te hna tiin hin kan thok lai. Kan chan a chia tuk. Kan chan hi ṭihnung ngaingai dirhmun ah kan phan. Nu le pa sualnak kong he pehtlai in hin Khrihfabu chung a si ah tampi an chim ngam lo i chim a herh ko tiah ka chim tawn keimah nih. Kan mino tampi nih a ka huami nan um. Kan huat hna caah si loin Khrihfa na si ko ahcun Bible nih a kan cawnpiakmi kha a ning tein kan chim i kan rian a si caah nan sinah ka rak nolh ṭhan lai. Nu le pa sualnak Pathian nih duh lo. Kawl holh in cun matiya to me thung a ti. Nu le pa sualnak kan timi chungah hin nu le va sinak kong ah hin thianghlim ten hman khawh a si natein a thianghlim lomi hihi sualnak hi Bible ca nih a duh lo tiah a ti. Cucu nan thinlung chung te um seh. Kan chan a chia tukmi chungah Hakha khuachung ah hin thawng nan theih zungzal laimi cu na fapa kha ngaknu a ngei ti hi khuaruahhar awk um lo. Na fanu kha tlangval a ngei ti khuaruahhar awk um lo. Na fapa kha tlangval a ngei. Na fanu kha ngaknu a ngei. Nu le pa hna, mino hna, hi ka chimmi hi phundang in na kan ruahpiak lai lo. Bible nih a duh bak lomi a si ti kha nan sinah chim ka duh. Hmailei ah kan ton cuahmah lai. Kan hmuh cuahmah lai. Kan tlangval tete zong ngaknu nan ngei lo, tlangval nan ngei. Kan ngaknu pawl zong tlangval nan ngei lo, ngaknu nan ngei. Ramleng zongah an ton cuahmah, ramchung zongah kan ton cuahmah mi, mi a si. Hi thil hi Bawipa nih a duh lo. Bawipa nih a duh lo. Bawipa nih a duh lomi thil fakpi in ṭha tein rak ruat ṭhan u law ti hi sawm kan duh hna. Caan dongh lai cun zei bantuk chan dah a si lai a ti ti si cun Noah chan bantuk a si lai a ti. Noah chan lio i an ṭhat lonak bik a langhtermi hi nu le nu, pa le pa kong kha si. Zohhmanh u, kan chan hi zeidah a lawh timi hi mu. Zei kan phak lai, kan ton lai, kan hngalh lomi chung hi tluk chan sia chungah khua kan saknak ah hin kan nu le kan pa zong nih a ruah awk an theih lomi kan mino tampi nihin ni caan nan sinah chim ka duh. Bawipa duh lomi hi kan tuah hrimhrim hna hnga lo ti kan nan sinah langhter ka duh. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Efesa cungah kan hmuhmi cu Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl vaa zuam u a ti. Cu lak in ni caan ah kan mino tampi nih Bawipa thinhunnak tu nan sawm a si ahcun kan ram hmenh hi va ṭha sehlaw uknak le i hruainak ningcang hmanh in khua va sau si law Bawipa duh lo ning in nan nun a si cun hmailei i kan in bochan mi hna lai kan in bochan hna lai mi le hmailei ah kan ṭhihruai hnga dingmi kan mino hna ṭha tein rak ruat u. Hi thil hi nan i phoih awk a si. Hi thil hi nan i phoih awk a si. Kan i phoih hrimhrim awk a si. Khrihfa thil thuam tling kan i hruk hlan hin taksa nih a chuahpimi sinak pawl phoih a herhmi vialte kan i phoih dingah pakhatnak a thurhnawmmi nupa sinak hi kan i phoih hna dingah sawm kan duh hna. Hika chungte ah hin kan vun lonh lai hakkauhnak siasal biak phunkhat. Hakkauhnak le mah zawn ruahnak hi aa pehtlaimi a si i kanmah zawn lawng kan i ruah ca kan hakkauhnak cu a si ko i cucu hakkauh phun kha cu siasal biak a si a ti caah hin hika zawn ah kan zapi tein Khrihfa ka si aa timi paohpaoh nih Bible ca nan sinah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Timote cauk chungah fiang tein a kan cawnpiak i Minung pakhat nih hin ting thong khat a ngeih a si ahcun thong hnih ngeih a duh lai. Mi cucu minung kan sining a si. Kan mui hi kan cohlang kho lo i kaa dawh deuh hnga maw tiah a si khawh chung kan i ṭamh. Kan duhnak, hakkauhnak, si kan duhnak nih a kan thah dih. Kan rampi hi va ṭha sehlaw cucu hakkauhnak, mah zawn ruahnak, keimah nih ting ning, keimah nih co ning timi hi Khrihfabu kip zong a thah kan hau i i ṭhithruainak kip zong a thah kan hau i hi thil hin nan thah lai a ti. A ngaingai te ti ahcun sipuayi cawnpiaknak chawlet chawhrawlnak kong he tangka tampi hmuh khawhnak kong he cawnpiaknak cauk an ṭialmi chungah a mak ngaimi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun an timi cu zeitindah tangka tampi in ka hmuh lai, zeitindah ka kawl lai tinak nak in hin a rak biapi deuhmi cu na ngeihmi chungah na cohlan i cucu na ngeihmi te kha ningcang tein na tolrel tu ah khan nangmah na hna a ngam deuh lai ti khi si. Ka ruat i a si ngai taktak ka ti. Motor ngeih ka duh tuk i khua ka ruat, ka ruat, ka ruat, ka ruat i a ka zawt dengmang i ka ngei hlei lo. Macunak san cun ka ngeihmi tangka tein a zawhmi cycle i cawk ning law ka duhnak poah ah ka phakpi ti khuaruahnak ka hun ngei ṭhan. Nu le pa hna, nan sining te cohlan ding Bible nih an duhpiak hna. Hakkauh i kar hlan nih hin na re an theih lai, na tha a ba zungzal lai. Cucu Bible nih a kan duhpiak lo. Timote cakuat pahnihnak dal nga dal ruk relnak paruknak ah khan biaknak nih hin rumnak a chuahpi. Cucu rumnak cu mah tinvo te hnangam te um khawhnak kha a si ee a ti. Na mui ah khan naa lung si lai, na ngeihmi naa lung si lai. Na u na nau, na pawngkam sining i lungsinak nih hin cucu hnangamnak taktak a chuahpi hi nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Hakkauh in cucu ngei ning kha kha ngei ning ti chun mang kan manh liangluang mi hi hloh hna u silaw cu lawnglawng ahcun kan thaw a chuak deuh lai kan tha a dam deuh lai. Atu lio a lar ngaimi cu zamnak a rangkun a ṭaih khan nan i cawk dih. Hei zamnak men i rangkun a ṭaih khan ting thong hnih le ting thong thum thong li le thong ngan nan i vun cawk dih lio ah aa cawk kho ti lomi hna ca khan kan re rak theih ngai ve mi cu a um zia kan thiam lo. Hei caw ve ning law tiah kan cawknak kan ngei lo. Kan seihkuyin len zongah a ngah lo. Mah cucu lungrethei in kan um i a donghnak ah a fiang bikmi cu na ngeihmi chung tein khan khua rak ruat. Cucu Bible zong nih a kan duhpiak, a hmaanmi khuaruahnak zong a si ti kha nan sin ah langhter ka duh. A thurhnawmmi hi thil hi i phoih, i phoih hmasa. Hakkauhnak vialte hi i phoih hmasa cu pahnih cu hika zawn ah kan chim lai. Cu lo ahcun ralrinnak a kan pekmi cu Pathian thinhunnak na sin a phan sual lai ti ṭihnung taktakmi a si. Pathian thinhunnak na sin a phan sual lai. Kha relnak pariat ah khin ka va lan lai i hiti hin a ti. Sihmanhsehlaw atu cu Sihmanhsehlaw atu cu kha cucu mihlun kan rak sinak kha si ti. Mihlun chung i kan sinak, mithar chung i kan sinak kha a vun ṭhen lengmang mi a si caah hiti te hin a chim. Ingchiat te hna, huatnak thinlung te hna cu nan hlonh hrimhrim lai. Mi va nihsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo. Kha ka rak nolh ṭhan lai mu. Ingchiat, huatnak lungthin nan hlonh hrimhrim lai. Mi nihsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh nan kaa chung nan chuahter hrimhrim lai lo. Cucu Khrih he i pehtlaih hnu mithar kan sinak kha si. Kan mihlun sinak, kan ing ai chiatnak, thinhunnak, a ṭha lomi vialte hi nan hlonh hrimhrim lai. Thiang Thlarau nih a ra in a zia ṭha tuk pungsan in an ser lai lo. Cucu hlonh ding na rian nangmah na si. Kanmah rian a si. Meh thawt lo ing ai khan na hloh lai. Tio. Zung i rian na ṭuannak, na thinhunnak ing ai kha inn ah na rak ṭinpi hnga lo. Inn i na nu, nan, na nupi le na vale he nan i siknak ing ai kha zung ah na ratpi ve hnga lo. Hi vialte hi zoh hmanh u, kan ngeih dihmi si. Hihi taksa sinak a si, mihlun sinak a si. Hi thil hin na hloh a si cun hawi he naa pehtlaihnak a ṭha lai. Cucu kanmah ca a ṭha bakmi a si. Mi he i pehtlaihnak ah a nuam bakmi a si. Ing ai chiat, pawṭam zong i ing ai chiat, meh thawt lo zong i ing ai chiat kan ngei tawn si ko lo mei. Khuazei maw vawlei cung mi vialte kei min i ka cawm dih hna hei ti pungsan hmur i bo i khua na sak kan cu chawnh ngam lo, biak ngam lo. Cucu dirhmun cu taksa sinak pumsan a chuakmi ti a cunglei in a chim caah khan hi vialte hi nan rak hloh hna lai ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi nan sinah langhter ka duhmi si. Pakuanak te hin vun zoh ṭhan u law nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang. Mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a si. Pathian muisam keng in kan ṭhan khawh chinchin nakhnga ding ca hin mithar sinak cu kan i hruk i ing ai chiatnak, thinhunnak, hrokhrolnak, lihbia le a ṭha lo tiah Baibal nih a timi vialte kan milun sinak vialte hi kan hlonh, kan ngol, nuncan ziaza ṭhan kan nung. Cucu kan nung kho maw ti si cun a har ngaingaimi a si natein na rian a si. Ka rian a si. Hawi he kaa pehtlaihnak hi tihin kan nun a herh. Khrihfa mi hna kan sinak ah na ngeihmi na ziaza vialte hloh kha na philh lai lo. Thil thar naa hruk ding a si ahcun a tlawm bik naa kholh tawn a si lo maw? Na zak keh haw he thil thar hruk na sian ṭung lo. Si ko lo mei? Zohhmanh u, tlang kan i tar hna i hi thil thar kan i hruk hlan ah hin kan hlonh dingmi thil tam tuk a um ti dawkaw ti khan nan sinah ka hei chim duh bia kha si. Nuncan ziaza ṭha in nun khawh i zuam timi hi Baibal nih a kan cawnpiak hrimhrim mi a si ko ti zong kha nan sinah langhter ka duh. Kolos dal khat relnak pahra khin kan va kir lai i hitihin a ti. Cuticun Bawipa duh ning in nan Cuticun Bawipa duh ning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai. Thil ṭha tuahnak kip ah nan, nan nunning cu zumh awk tlak a si lai i Pathian nan hngalhnak ah khan nan ṭhang lai. Cuticun Bawipa duh ning in nan nung kho lai i amah duhnak ah khan amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai. Thil ṭha tuahnak kip ah khan nan nunning cu zumh awk tlak a si lai i Pathian nan hngalhnak ah khan nan ṭhang lai. Nun hlun hlo i nun thar i Khrihfa nuncan ziaza nun aa tim lomi pawl piangthar pawl kha celh nan si lo. Rem zong nan si lo. Naa lamter zong ah khan an in nihsawh. Hallelujah naa titer zong ah khan a thli tein Lai bia in kan chim sin an mit an in keuh. Mah kha kan hngalh ding si. Khrih he aa tongmi paohpaoh Khrih muisam keng chinchin le a nuncan ziaza i karhlan ding pei ka rian a si hi ti hi Khrihfa mi hna nih hngal usih law cucu pei Khrihfa sinak ah a biapi taktakmi cu a si cu. Hi tiang hi a za ti khi si lo. Zeitik tiang dah si lai ti cun kan thih tiang hi kan i thihpi hna lai. Kan tuah khawh lomi kan nihin ah kan tuah khawh lomi kha thaizing ah tuah khawh kan i zuam lai. Cucu nuncan ziaza ah karhlanpi ding nan sinah hun langhter ka duhmi kha a si. Bawipa zanriah pek zong a um caah khan tawi deuh tein ka hun tan dih hna i ka chim hnga dingmi kha zanlei ordination lawmhpinak kal a duhmi zong nan um sual lai caah khan Dal thum relnak pahlei hnih hi tlang kan i tarmi i hruk ding te Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. Nannih cu Pathian mi nan si, amah nih aan dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih lai timi hihi thil i hruk tikah hin i hruk ningcang te a um. A cunglei i ka chimmi vialte thil hlun vialte kha i phoih hmasa a hau. Khrihfa tampi Pathian dawtnak ka thei a timi, ka piangthar a timi hna tampi na nun hlun phoih ding le hrawh ding le ngol tak ding ngol loin naa hruk chih ciammam i bawngbi chung nawh zun kua aa thap sualmi na lo. Na theithiam ma? Angkaleng zun ruk aa hruk chih sualmi na lo. Khrihfa nuncan ziaza kha aa dawh kho lo. Aa rem kho lo. Zei ruangah hlonh ding thil naa ken chihmi a tam tuk. Hlonh ding thil naa ken chihmi a tam tuk. Naa phoih lai, na hlonh lai, cu dih hnu ah thil thar naa hruk lai. Khrih nih aan pekmi thil thar naa hruk lai. Cucu hnu lawng ah khan naa tlak lai i zoh dawh na si lai. Zei ruang ah dah hlonh a hauh ti si ahcun thil hlun cu hlonh a hauh ti si cu Marka dal hnih relnak pakul le pahnih ah fiang tein a chim. Ka rel hmenh lai hiti hin si. Cun mitsur hang hrim kha a hlunmi saphaw chungah ahohmanh nih an rawn bal lo. An rawn ahcun mitsur hang nih khan saphaw cu a pah lai i a mitsur hang he a saphaw he an rawk dih lai. Mitsur hang hrim cu saphaw a tharmi ah rawn ding a si tiah a ti. Cucu Jesuh Khrih cawnpiaknak a si. A hlun le thar he kan cawh dih. Orhlei in hin hallelujah kan ti, kehlei in kan mihring sinak kan i tlaih. Tikah kan nuncan ziaza aa dawh lomi, aa cawhmi a tam tuk a tikah hin kan nun hi ahohmanh nih an ei kho lo. Kan thlum al kho lo, kan rimhang a thaw kho lo. Cucu tuzingka caan ah nan sinah langhter ka duhmi cu hlonh ding na ngei i i hruk chap ding na ngei ti kha na hngalh dingah sawm kan duh. Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in hin mithar kan si i cucu kan tharnak thawng in cun hi thil thar hi naa hruk khawhmi hna kha an si. Zeidah si ti si ahcun an chim lengmang cangmi zarh fatinte kan nolh cangmi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak in nan i hruk lai. A kan hrilhfiah piak len cangmi a si caah khakha ka hrilhfiah ti lai lo i hitihin chim ka duh. Cucu Khrihfa thilthuam uniform a si. Kawl kan zoh a si zongah, Lai kan zoh a si zong, Mirang kan zoh a si zongah thilthuam phun in khin a langhtermi a si i cucu kan i hruk eih dingmi thil kha a si. Sianginn in kan tahchunh lai i sianginn pakhat nih a ngeihmi cu uniform a si i cucu siangngakchia an si hngalhternak caah a si. Nu le pa hna, hi kan uniform hi aa hruk lomi kan tam tuk hoi. Mihlun kan sinak kha i phoih riangmang loin Khrih ah ka thar ti tiang sawsawh lawng hi kan um i mithar sinak uniform naa hruk lo. Cucu kan i hruk lo tikah hin zoh dawh lo ngaimi minung ah kan i cang. Thil hruk hi thiam ngaingai khi a hau. Thil hruk thiam lo ahcun kan si a vang kanmah le kanmah. Amah le a zawn caan tete i i hruk dingmi thil a um. Macu men kan i hruk thiam lo a si ah khan cun kanmah le kanmah kan si a vang. Easter Sunday lai i Good Friday ah ka hin kan rak i pum. Kan tlanval lio ah. Kan i khawl hna i hei tuak la April thla cu a linh cingling khi a si Hakha zong. Thil pan tete he kan ra hna i kan hawipa pakhat kha a thar te si salai cu India sweater aa hruk. Khoi ah ṭhutnak ah kan ṭhu i a thlan chuak celh ti lo. Kan thlen chuak tuk kan i zap dih cio. Chim awk hngalh lo tuk an khua sik cio lo ma kan ti. A khua sik pungsan in khan a umter mu. Zohmen Khrihfa kar na hlannak ah hihi i hruk dingmi zawnruahnak naa hruk lo a si cun zaangfahnak naa hruk lo a si cun toidornak naa hruk lo a si cun nemnak le lungsaunak naa hruk lo a si ahcun zeidah na dawh na lawh lai ti a si ahcun angkleng ṭhapi aa hruk i bawngbi aa hruk lomi bantuk na lo lai. Na Khrihfa nun aa dawh bak lai lo. Bawngbi lawng aa hruk i angki aa hruk lomi bantuk na lo lai. A tanglei kan chim a si cun i dawtnak le pakhat le pakhat i lungrualnak le i hmuhthiamnak thil vialte hi i hruk dih hrimhrim kha a haumi a si. Cucu thil thuam tling te hen na chuah lawng ah hin mi nih na nun ei awk a um lai. Mi nih zoh awkah aa dawh lai, cohlan awk a ṭha lai. Cucu Khrihfa mi hna caah Bawipa nih a kan fialmi thil thuam i hruk ding. Tuzingka i phoih ding zong ka chim, i hruk ding zong ka chim. Naa hruk lo a si ahcun hei tuak hmanh u. Tak lawng a vakmi dirhmun na si lai. Piangthar tak lawng vah na mitthlam kha nei suai hmenh. Naa lamter len zong a ningzak na si lai. Na auter len zong a ningzak na si lai. Cucaah cun tukum chungah tlang kan i tarmi ah hin cucu thil thuam cu tling tein kan i hruk lai. Phoih awk vialte kan i phoih lai. Cu tikar kan hlan lawnglawng ah hin atu kan chan le kan caan ah zoh aa dawhmi Khrihfa, thei a tlaimi Khrihfa, cohlan awk tlakmi Khrihfa, Bawipa a lawmhtertu Khrihfa. Thil thuam tling te he khua a sami mi nih rak zoh awk i cohlan awk a tlakmi, mi nih thangṭhat awk a tlakmi Khrihfa kan si lai. Na thil thuam naa rak check ṭhan lai. Tlang kan i tar bantukin hi thil thuam tling te nifatin te naa hruk lai, naa hruk lai. Naa thleng lengmang lai lo maw? Nihin cu ei zawn khi toidornak he a ka sim tuk i kaa thlen a ngah lo, makhan i thih tiang naa hruk lai. Zaangfahnak hi a ka nor tuk cang i kaa thlen a ngah lo. Thlen awk um selaw thil dang kong a kan chimh chih hnga. Tiu, thlen awk a um lo. Nemnak kan i hruk lai. Dawtnak kan i hruk lai. Zawnruahnak kan i hruk lai. Toidornak kan i hruk lai. Zaangfahnak kan i hruk lai. Cu ti kar kan hlan a si ahcun Bawipa nih thluachuah pekmi Pathian fanu le fapa kan si lai i na nunnak hrimhrim ah Pathian a ṭhatnak le a lianngannak le a thil ti khawhnak kha fiang tein na rak hmuh ve lai ti kha tuzingka caan ah nan sinah Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi kan zapi te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.